kuidas mõista maailma, elada aktiivset elu ning tunda kevadeti rõõmu järjest värvilisemaks muutuva maailma üle, kui enda ümber olevat ei näe. Ilmselgelt ei suuda väga paljud meist seda mõista. Niisamuti napib meil teadmisi, kuidas toetada nägemispuudega inimesi. Et lünka veidigi täita, on tänase Naistelehe podcasti mõttekoht külaline kogemusnõustaja Kerti Kollom-Seidelberg, kes on praeguseks võtnud oma südameasjaks jagada inimestele nõuandeid kõige osas, mis puudutab nägemispuudega inimeste toimetulekut. Seda suuresti ka läbi isikliku kogemuse, sest Kerti on sündinud pimedana. Vestlust juhib Naistelehe toimetaja Silja Paavle. Tere tulemast saatesse, Kerti! Tere, tere! Kerti, te sündisite pimedana, et kui te mõtlete tagasi, milline on teie esimene mälestus maailmast või see arusaamine, et te ei näe? Jah, et millal siis inimene hakkab tajuma, et millal ma ei näe. See ilmselt oli läbi mingite komistamiste ja kukkumiste ja selle, et keksisin ema ja isa kätte vahel, niimoodi kahel pool kõndides nende vahel, eks ole, et siis, et nad kogu aeg ikka juhendasid mind ja juhtist, et millal tuleb astuda ja üles ja kuidas alla ja sellised ära löödud varbad ja toksitud kinganinad, et see oli minu lapsepõlv kindlasti. Aga esimese aistinguna ma mäletan ikkagi kuulmisaistingut loomulikult, sest meie peres armastati muusikat, meil oli gramofon. Mul oli palju vinüülplaate, entel-tentel, uued laulud, lemmikhääled, mis iganes, Imbi Valgemäe plaat oli meil, kuni siis suurte, Artur Rinne ja loomulikult olid mul peas kõik Onu Remuse jutud, et need olid korduvalt kuulatud ja see maailm pakkus palju. Ja noh, ma mäletan ka, et lapsena sellist esimest kinos käiku. Et see oli, ema ja isaga käisime kinos, kinokosmoses ja käisime vaatamas, kuulamas siis helisevat muusikat. Et see ei unune nagu kunagi ära. See oli nii vapustav. Ja nüüdki vahel, kui aastavahetuse paiku seda filmi teles lastaks, et siis... Siis on jälle tore selline mälestus või põik jälle lapsepõlve tagasi, et ilus muusika heliseb alati. Nii et muusika ja helid on need, mis lapsepõlvest nagu enne kõike meenuvad? Jah, kindlasti. Kindlasti ikkagi muusika ja helid. Mm-hmm. Nii. Sest paratamatult on ju see, et kui nägemist ei ole või inimesel ei ole mingit teatavad funksiooni, et siis teised meeled hakkavad just seda kompenseerima ja korvama. Et siis tuleb elada teist moodi, tuleb võtta seda, mis sulle on jäetud. Uh-huh. Intervjuud ettevalmistades me vestlesime oma vahel ja siis te mainisite, et tajute siiski ka valgust. Et palun rääkige kuulajale, mida te siis nagu täpsemalt näete või kuidas te kirjeldate seda, mida te näete? Jaa, et see nägemise funksionaalsus kui selline, et see on ju väga, väga keeruline süsteemisena, sest et nägemine ju koosneb paljudest osadest ja kui ma võiksin siis rääkida natukene iseendast, siis see teema on niimoodi, et see pilt on väga hägune, et see tähendab, et nägemist eravust mul praktiliselt ei ole. On selline väga väike ja seda tulebki siis abivahenditega kompenseerida. Õnneks on mul jäänud värvitaju alles. Et praegu on kaasnud selline nägemishaigus nagu nüstagmid, et mis on silmalihaste tahtmatu värelemine. Et see on selline, et kui keegi mäletab nõukogude ajast televisiooni pilti, mis mõningkord värises ja liikus, nagu vanaema ütles põlleriie on ekraani ees, et siis minuga on see nagu igapäevaselt nii, et ma panen kogu aeg oma ajus, oma silmade ees, panen seda puslet kokku. Et see nüstakm on selline, mis nagu paneb pildi ees värelema. Aga kui ma võin rääkida natukene sellest nägemisest just, et see on väga
noh, inimesed, kes on tavanägemisega, nad heidavad pilgu ja nad kunagi ei mõtle ju selle peale, et ma nüüd vaatan. Et minu jaoks on nägemine töö. Et see on nagu eraldi protsess või eraldi tegevus. Et see ongi nii, et teatud nägemislanguse puhul hakkavad ikkagi ilmnema veel lisad igasugu hädadeks ole minu puhul see näiteks nüstakm ja siis ka silmade väga-väga suur valgustundlikkus. Et sellest võiks nagu täitsa eraldi rääkida. Aga ma tahangi öelda, et valgust ei ole minu jaoks kunagi liiga, nagu paras jagu. Valgust ei ole minu jaoks kunagi paras jagu. Et praegu kevadisel ajal ma kannan päikese prille ja igapäevaselt ka mul ongi +5, +6 selle suurendusega tavaklaasid või siis fotokroomse klaasid, et mis reageerivad siis vastavalt valguse nivoole selle suurusele, eks ole. Ja kogu aeg ma pean nagu tegelema selle vaatamisega. Et see on niisugune oma ette lugu. Eka ma siis otsin siis käte ja pilguga mingid esemeid või panen enda puhled kokku mingid sellist tervikust või maailmast aru saada. Et see silmade valguse tundlikkuse teema on selline lugu, et nägemine, nagu me teame, on alati ajutöö. Ja ütleme siis nii, et tavaolukorras me kõik läheme talvel natukene talveunne, jääme aeglasemaks, oleme rahulikumad, veidi hämarust, igatseme muidugi küünalde ja kõigi kodukaunistamisega seda õues olevat hallust ja kaamust enda jaoks kirevamaks teha. Aga ikkagi on see, et nagu aju läheb veidikene nagu talveunne ja nüüd kui see kevad tuleb see väga ergas päike või lumega, samamoodi valge lumega, mis nagu pimestab maailma ära. Et minu jaoks on sinne kevadine veebruar, märts, aprill väga raske aeg. Et siis tegelikult ongi nii, et täiesti isegi päikese prillidega on mul väga raske mõnikord liikuda. No lihtsalt silmad hakkavad vett jooksma, ma enam nagu ei saa aru, et ma või aju võtab või silmade jaoks on nagu raske seda taluda. Ja kuidagi hästi piinarikas on. Hiljem, kui päike hakkab tõusma juba rohkem seniiti, rohkem peakohale ja enam niimoodi otseselt kohe silma ei passi, et siis on, nad läheb kergemaks ja ise organism ka kohaneb sellega. Selle nii suure intensiivse valgusega, mis õuest tuleb. Et päike on õnnistus ja päike võib olla vahel nuhtluseks ka, et nii ta on, harm ja hirm. Uh-huh. Oled ise vahel ka mõelnud, et kuidas see, et ei näe või et teie nägemisega on nii nagu on, kuidas see teie elu on muutnud? Noh, loomulikult on muutnud, et noh, ikkagi igatsen sellist vabadust liikuda, minna sinna, kui hing igatseb. No nii, kõndimise suhtes, tahaks minna kõndima ja tahaks sõita autoga, näiteks liikuda ühest kohast teise. Et kindlasti selles osas ta loomulikult on muutnud ja noh, kõik see, mis on igapäevane takistuseks ole, et ma väikesed objekte või esemeid ei näe, eks ole, et ka näiteks lugemistakistuseks ole, et see ei ole nagu tavapärane, et ma võtan tavaraamatu ja võtan ta kätte vahele ja siis ma võtan ja loen, tõstan silma kõrgusele ja loen, eks ole. Kui see iga nagu tegevus on omaette õpitud seremoonia, omaette õpitud oskus, et siis loomulikult ta mind mõjutab. Aga ma elan sellega ja noh, kui keegi küsiks, et kas ma nagu vahetaksin selle oma elu millegi muu vastu, siis ma ütlen, et muidugi ei vahetaks. Ma armastan seda oma elu ja olen väga tänulik selle eest. Et kas ma saan siis õigesti aru, et enim tunnete te puudus sellest, et,
et saaks kuskile vabalt minna ja teha seda, mida hing just sellel hetkel ihkab. Ja just, et igatseb tõesti hing, igatseb liikumist ja just see vabadust ikkagi minna ja tulla ja olla selline iseseisvam. Et õnneks on meil ikkagi praegu neid üks väga, väga tore projektikene ka. Õnneks on meil praegu ka üks väga tore MTÜ, kes on algatanud liikumise koos saatjaga jooksmise ja kõndimise teemadel. Nii et Guide Runningust võtan mina osa ja ma olen selle üle väga, väga õnnelik. Siis väiksed esemeid ma vaatan luubiga. Vahepeal oli mõnud ka tore, et mõned luubid olid sellised, millal sai kaela panna ümber. Siis nad olid mul kaela, siis nad olid natuke nagu ehte eest ka. Ja loomulikult päikseprillid, millest ma rääkisin valgustundlikkuse peletamiseks. Ja tänaval ütleb ka näiteks kasutama monoklit. Et see on siis ühe silma kiiker. Et mul on lihtsalt välja kujunenud selline, et vaatamine on põhiliselt ühe silmaga ja siis see monokul on hea. Sellega on võimalik vaadata siis nii kaugele kui lähedale ja ma saan sellega näiteks käia poes ja jälgida neid suunaviitasid suuremates poodides, et kus miski asub või millised tooted kusagil on. Või vanasti, kui sai reisitud, siis lennujaama neid viitasid. Ja noh, monoklika ikkagi näeb ka linnukest oksa peal, kui ta seal on paigal paras ja kui ta lendab, siis seda ei ole võimalik. Mina ei suuda seda fikseerida. Aga selline kaugele vaatamise võimalus on igal juhul olemas. Ja arvutiga töös kasutan arvuti suurendusprogrammi, mis siis suurendab ja loeb mulle ette ka seda teksti, mis mul seal paras ja kui ekraani peal on. Ja mulle meeldib väga, väga raamatuid lukeda, kuulata, et meil on selline tore stream Victor Reader, selline tore abivahend, mis loeb ette siis nii heliraamatuid kui tekstiraamatuid. Ja siis pisut nagu kiiremini kui tava kõne on, et ma loen ikka natukene kiirema kiirusega, et kõrv hakkab juba vaikselt harjuma. Et abivahendeid on palju ja me ei, ja valge ja kepiga liigun ka ikkagi pimedas ja võõras kohas. Ja seal, kus ma ei ole nagu väga veendunud, et see minu jaoks on turvaline, et see on väga tähtis. Kus on palju treppe, kus on palju tähistamata treppe. Need on minu jaoks täiesti nagu väga suur raskus. Et tänu oma ütleme, koori elule ja oma aktiivsele elule ma olen ka rännanud üsna mitmes maas ja kolistanud läbi kõik võimalikud kirikutornid, kuhu me oleme ühiselt viidud. Ja olen proovinud seda, et ma ei jäta midagi tegemata oma nägemispuude pärast. Et siis noh, see treppidest ronimine on just see teema, et sa võid üles nagu ronida ilusasti, aga see alla tulemine, et kui need treppiastmed on tähistamata, siis on need veelki jamamad. Et on väga raske sealt, siis on otsene oht, eks ole kukkuda, et ülespoole kukkuda on raske võitu, aga allapoole kukkuda, et selleks on valge kepp on väga oluline, et see on kaasas ja kasutuses. Et te oletegi visanud nalja, et nendes kohas, kus olete juba auku kukkunud, liigute üksi ja valge kepiga, aga et mujal on saatjat tarvis. Kui sageli teil jääb minemata kuskile seetõttu, et see on võõras koht või tundub ebaturvaline? No üldiselt on nii, et ma planeerin oma elusid ja käikusid ette ja... Tänasel hetkel ma ei saa öelda, et mul jääks kuhugi käimata, et õnneks on mul olemas isiklikud abistajad, kes mida aitavad, mida on erinevad, kellega ma saan liikuda. Ja see
Guide running on samamoodi, et nende, selle liikumise kaudu saab samamoodi oma sest liikumisvajadust saab nagu kompenseerida igal juhul. Ütleme, et käimata ei ole jäänud, aga ma tajun seda, et vahel on sellist nagu mõistmatust, et miks, et sa võid nagu pealt näha täiesti terve, sirge inimene, naeratad, suu on värvitud, künned on lakitud, lõhnaõli on ka. Et nagu kuuled ja saad elust aru ja võibolla rohkemgi. Et siis, et pealt näha sellise visuaalse hindamise järgi valitseb selline umbusk, et mis liikumistakistus sul on või milles see siis nagu on. Aga paraku see lihtsalt on, et kui nägemist on 700 või vähem, et inimene kompenseerib kõik oma igasugu puudujääke või nii-öelda on puuduvaid meil ikkagi teistega ka, et esimene diagnoos inimese puhul on ikkagi alati see inimene ise. Ja mis see küsimus nüüd oli? Et kui sageli teil jääb minemata, aga sellele te vastasite, et... Me ütleme, et see on olnud võitlus. Jaa, et see on olnud võitlus tegelikult, sest ütleme, et siin on kohalikud omavalitsused, kes nagu on kehtestanud, et ma ei tea, et raske nägemispuude inimene ei või saada invataksot või saada isikliku abistajat, et see puude liik nagu alati ei ütle mitte midagi, et alati tuleb inimesele otsa vaadata ja näha eelkõige inimestemalt. Alati tuleb inimesele otsa vaadata ja näha teda kui inimest ja teda kui inimest, kes elab hoolimata oma erivajadusest. Aga kuidas üldiselt on, et kui seda lahti selgitada, et valge kepp või juhtkoer on nagu kindlad märgid, mis viitavad, et inimesel on nägemispuue, et kas on olemas veel mingid märke, mis sellele viitavad? Väliselt, mis märgid on, eks ole, võivad ka olla need samad silmakaitseks tumedad klaasid, et need on kas või sellepärast, et kaitsta füüsiliselt silmi või nägemist, natukene parendada või võimaldada seda vähemast, et seda vee silmade pisarate jooksu seal silmas nii ei oleks ja saaks ikkagi inimene hea tundega tegutseda. Et ja välised niimoodi ei oska alati öelda, et inimene muidugi käitumises võib ju loomulikult olla see, et inimene on otsi ebalev just tänaval liikudes näiteks natuke kobab jalaga maad, varbaga otsib maapinda, neid tasapindades on halb liikuda, sest ta ei leia seda treppi astet, millal see täpselt on. Vahel on need treppi mademed on väga topelt nagu tähistatud ja märgistatud ja inimeste vaegnägijate jaoks tekivad sellised topelt või mingisugused valed signaalid üldse ja inimene hakkabki juba varem otsima seda jalaga otsima seda treppi astme algust. Või et inimene vajab käsipuud toetamiseks, et ka see on, et alati peab mõtlema ja nende dubleerivate võimaluste peale. Aga kuidas inimesed nagu üldiselt nägemispuudega inimestesse suhtuvad? Ma arvan, et kõik ikka hakkab peale ikkagi inimesest kui sellisest, et ühiskond on muutunud avatumaks ja tahaks loota, et ühtegi inimest ei võeta kui diagnoosi. Või ikkagi võetakse seda kui inimest ja inimest, kes vajab asjatundliku toetamist ja sellist õpetamist ja inimliku suhtumist. Et ma usun, et sellist nagu väga, väga eriliselt
sellised väga suuri suhtumise niisuguseid haavu vast enam ei ole, kui, kui siin on olnud mingitel aegadel. On teil endal tänaval või kuskil niiviisi avalikult liikudes juhtunud mõni, ma ei tea, naljakas või hale naljakas lugu, mida, mida võiks teistega ka jagada? Ma ei tea, hale naljakaid lugusid on, on vahel ju see, on näiteks need, need pool kuud või nii-öelda või need tuvid, mis on muu fooniga. Tänava kattega samas toonis, et need on väga raske leida. Ja, et need on need, mis autode takistamiseks pannakse kõnni teedele, on ju need suured. Just nimelt, ka autode takistuseks, just pigem autode takistuseks, aga unustatakse siis nagu inimene ära. Aga noh, teiselt poolt, eks need siis tulebki need takistada neid autosid, kui nad nagu ei saa muidu aru. Aga pigem on jah, et siis võiks nad ju tähistada kuidagi paremini, värvida kollaseks näiteks või foonist erinevaks, et nad siiski oleksid märgatavad. Et siin ei ole ju küsimus alati, et inimene füüsilise nägemise tõttu komistab sinna otsa või lihtsalt see, et ta on hajameelne või hoopis mingil muul põhjusel. See võib nagu märkamata jääda. Et me alati peame mõtlema ka, et seda lihtsalt inimlikku poolt. Te olete otsustanud selle, et te ei näe ja kogu oma elukogemuse panna tööle ja te töötate nüüd kogemusnõustajana. Et miks selline otsus sündis? Jaa, ma hakkasin kogemusnõustajaks õppima. Peale selle, kui tulin ära töölt Tallinna linnavalitsusest, kus ma töötasin varem 18 aastat ja tegelesin puuetega inimeste hoolekandeteenuste koordineerimisega. No, kui minu väel oli jah, seal väga palju erinevaid teenuseid ja töölõike, millega ma tegelesin. See oli tõesti minu jaoks väga huvitav ja arendav võimalus ja tegelikult ma integreerusin tõesti sinna nii inimeste hulka ära, et minus ei suhtunud keegi kui puudega inimesse. Et me tegime kõik oma igapäevast tööd ja ma tunnetasin, et noh, see töölõik, mida ma tegin, on vajalik ja tähtis ja tähtis eelkõige puudega inimestele. Et... Ja siin kohal ma tegelikult tahangi tänada neid inimesi, kes minusse uskusid tookord ja mind linnavalitsusse tööle võtsid. Et siis tänasel hetkel on nii, et ma läbisin kogemusnõustajate koolituse ja ka vaimse tervise esmaabi andmise andja koolituse. Et ja ma põhihariduselt olen ma sotsiaaltöö haridusega. Mul on sotsiaaltöö magistrikraad Tallinna ülikoolist. Et see kogemus nõustamise pool tundus selline täitsa loomulik ja tore. Et ka täna tegelikult otsin ma tööd ja vaatan ringi, et ma loodan, et minu kvalifikatsiooniga inimest läheb kuskil vaja kellelgi. Et kuigi ma teen kogemus nõustajana tööd, et on see töömaht ikkagi nõnda väike, et hetkel see ei paku täit rakendust, et mina, kes ma olen harjunud tegelikult täis tööajaga töötama, kelle aja peale kohale jõudma. ja ma ei küsinud omale kordagi mingisuguseid mingid erisoodustusi või mingid eri kohtlemist, et ma jõudles on suurem, kui ma täna teha jõuaksin. Aga loomulikult kõik, kes siis täna kogemus nõustamist vajavad ja soovivad seda saada, et alati leiame lahendused. Kui ma ise ei oska aidata ja toetada, siis ma kindlasti leian kellegi, kes seda suudab teha ja kelle juurde ma saan saata. Kui te mõtlete nüüd oma selle töö peale kogemusnõustajana ja ka
teiste nägemispuudega inimeste peale, keda te tunnete, et mis on need asjad, millest pimedad või nägemispuudega inimesed praegu enim puudust tunnevad või millised on nende peamised probleemid? Et üldiselt ma tajun niisugust mitmekihilist nagu problemaatikat üldse, et hetkel on nii, et need, kes minu juurde kogemus nõustamisele tulevad, on täiesti uued inimesed, kes on täna nii-öelda alustavad ja on täna tegelikult väga suures emotsionaalses ja ka füüsiliste takistuste taga, et kellel on siis mingi haiguse tagajärjel nägemine hakanud, kellel on mingi pärilikus haiguse tagajärjel hakanud nägemine langema või kellel on mingi teise haigusega kaasneb siis nägemispuue. Et minu jaoks kogemusnõustajana täna on see küsimus, et meil on läks hästi kiiresti vaja sellised leida üles võimalikult kiiresti, kes kodus muretsevad ja nukrutsevad sellepärast, et nad ei tea, mida oma eluga peale hakata. Et on sellised mitmetasandilised küsimused. Teiselt poolt on see, et me võime võtta nagu protsessina nagu laiemalt, et inimesed elavad ju erinevates omavalitsustes ja pigem murega selles, et kas isiklik abistaja või siis transporditeenus on nägemispuudega inimestele piisavalt kätte saadav. Et see on kindlasti ka mure. Mureks on ka kindlasti see, et kas rehabilitatsiooniteenuseid on piisavalt, mille raames saab inimese lõpetada valged keppi kasutama, sellega liikuma, uusi marsruute selgeks teha või siis tavalist arvuti kasutust õppida. Sest see kõik on nagu õppimine. Et mis tavaliselt ongi nagu üks nüans selle puhul, et võibolla kui tava inimese puhul on see, et vahel on vaja lihtsalt tahet, vahel on vaja pealehakkamist. Siis nägemispuudega inimesele või sellisel, kes on täiesti pimed, seal on vaja tahet ja pealehakkamist ja veel rida teisi asju, et see kõik funksioneeriks ja et see õpe nagu reaalselt ka vilja kannaks. Millised kohandusi nagu üldiselt on tarvis teha, kui näiteks kolleegiks tööle tuleb pime inimene või kui keegi perekonnast kaotab nägemise? Kohandused. Alustame nagu sellest, et on teatud mingid kokkulepped, et me lepime kokku mingites terminites. Et tihti inimesed ju räägivad, et umbisikuline kõnekäändeks ole. Too see sealt, pane sinna. Ja siis osundatakse käega vasakule paremale või kuhugi diagonaalis, eks ole, et siis need asjad meie inimeste puhul ei toimi. Et meil on ikkagi väga täpne viidatud osundamine paremale vasakule sinu ees, sinu taga. Või siis on süsteemid, eks ole, et meil on kellaosuti, sihverplaat, kuidas kell liigub, et number 3 on paremal käel, 12 on üleval, 6 on all, 9 on vasakul. Ja siis kui me kirjeldame mingisuguseid esemete paiknemisi kohti, siis me ütlemegi, et see paper on sinu ees kella 8 peal. Või võta see lusikas. Mine too mulle see lusikas, aga kapp on sinust vasakul 3 sammu. Ja leiad selle. Et kui need on terminid on väga hästi nagu selgeks tehtud ja neist peetakse kinni, siis see kõik see kergendab elu nii nägemispuudega inimesel kui ka see hoiab ära selliseid alusetud pingeid, et mis mõttes sa oled siin koba ja sa ei leia ja miks sa ei taha ja inimene ju ise ka tunneb, et ta on kuidagi
on ebaõnnestunud ja ta on kurbi õnnetus, sest keegi meist ei taha ebaõnnestuda oma elus. Et need näiteid, noh, selliseid ja siis noh, pereringis, et me ei jäta kunagi köögikappi uksi näiteks lahti, et lahtine kappi uks või sellega võib igastada oma nägu näiteks. Väga tähtis on ka see, et inimesel on korra armastus, et me lepime kokku, et teatud esemed on seal ja seal nad, sinna me võtame ja paneme nad sinna tagasi. Et ma ise mäletan oma seda aega, kui minu oma lapsed olid väike, siis nad helistasid mul, emme, kus see nuga on? Emme, kus see abaja on? Mina siis ütlesin, et kui see on sinna tagasi pandud, kus see olema peab, siis see on vasakus selles kohanduste teema poolest on alati jällegi see, et oleks turvaline, et noh, treppe ei pruugi ära kaotada, et see ei ole nagu nägemispuude puhul nagu teema. Et pigem on see, et need treppid oleksid tähistatud ja inimene teaks, et need treppid on seal olemas. Ja kodupoolest näiteks kohanduste teema on ka see, et esemed ei vahetaks või mööbel ei vahetaks oma asukohta väga tihti. Et kui on tekib tahtmine, et tõstaks kevade puhul toa ringi, siis tuleb see kõik nägemispuudega pereliikmel tuleb see ära õppida uuesti jälle otsast peale. Ja see võtab natuke ka aega, et ta tahab kindlasti pingutada, aga paratamatult peab olema joonis tema peas nagu valmis, et kus miski asub ja noh, või näite see pisikesed need tumbad või jarid, eks ole, et pisikesed pingikesed, mis noh, kodudes on, et ka, et neid ei jääta kuskile keset tuba, eks ole, või panaks ikkagi alati peale kasutamist sinna seina äärde tagasi kuskile serva, kuhu inimene ei saa nii lihtsalt vastu joosta ja kukkuda ja vigastada ennast. No kohanduste poole pealt ka, et no, linna pildis või ütleme näiteks maja tuleku suhtes, et on väga tähtis ikkagi, et majanumbrid on suured ja korteri numbrid on suured, kui on noh, palju trepikodasid, et siis mõnel puhul neid noh, nagu isegi dubleeritakse eraldi, et lisaks numbritel on trepikojal ka näiteks A, B, C ja D. Ja niisugused suured plafoonid, et inimene leiab, eks ole. Oma halva nägemisega inimene ta võib selle nagu üles leida ikkagi hõlpsamalt, kui need tähistusi seal üldse ei ole. Või nad on kuskil üleval ukse kohal pimedas välja valgustamata. Et sellistel numbritest ei ole väga palju kasu. Valgustusel on väga tähtis roll, sest inimesed, kes tähtis, et oleks niisugune üldvalgustus väga hea ja kohtvalgustuse võimalused. Et me oleme siis kas lampruubid või eraldi laualambid või sõnaga niisugused teisaldatavad lampid, kas need siis klambritega käivad riiulite külge. Et valgusel on väga, väga suur mõju tämä vaegnägija seisukohalt. Te olete ise töötanud pikki aastaid ametnikuna, et kui lihtne või raske on üldse nägemispuudega inimesel tööd leida? Et ma arvan, et see nägemispuudega inimesel see töö leidmine ongi seotud ikkagi puhtalt nende oskustega, mis sul on või mida sa oled siis noh, nii-öelda hariduse käigus siis omandanud ja igapäevases praktikas veel edasi arendanud. Et praegu hetkel küll on nii, et üsna nagu piiratud erialad on praegu nägemispuudelistel, aga kõik see on väga individuaalne, sest noh, iga inimene on persoon ja või saa öelda ka, et see, mis sobib ühele, ei sobi jälle teisele. Tuli nüüd ümmärgne jutt, aga nii ta vist on.
Aga nii ta vist on ja et aga kui nagu tänapäeval mõelda selle peale, et ikkagi lasta sellisel tervel mõistusel ja fantaasial käia, et ja heas mõttes, et siis et praegu on ju, noh, mis meil on IT riik ja IT arendused on hästi, hästi nagu uus valdkond, arenev valdkond, programmeerimine või selline, et et ma näen, et tulevikus meil on nägemispuudega inimeste hulgas neid programmeerijaid palju rohkem kui praegu. Mm-hmm. Näiteks. Aga mida saaks igaüks ise ära teha, et pimedaid ja nägemispuudega inimesi toetada? Et mida saaks ära teha? Eelkõige on see, et võtta inimest nagu, nagu inimest. Et kui tundub, et nägemispuudega inimene vajab abi või mingisugust sellist toetusi, võib küsida, et aga kuidas ma saan siin aidata? Kuidas, millega mina saaksin siin toetada? Või mis on see, millest sa unistad? Ja me hakkame vaikselt siis nagu teele minema et, ja realiseerima seda unistust, liikuma sinna poole. Et... Ja väga, väga tähtis, nagu ma olen juba korduvalt öelnud ka varem, et see, et on igapäevane liikumine, et keegi ei jääks tuppa konutama ja narutama, et tegelikult see liikumisvajadus on nagu väga tähtis. Emotsionaalne toetamine on kindlasti väga tähtis, on kuulamine ja kuulamine ja toetamine. Aga ka tegelikult siis sellised, noh, ikkagi tegutsemine, koos tegutsemine on väga tähtis. Et inimene on kaasatud reaalselt ja mängu võetud, nagu öeldakse. Et nii nagu minu ema ja isa võtsid mind mängu ja ei annud mind lastekodusse ka kuhugi, et otsustasid mind ikkagi kodus kasvatada, et siis see on nagu suur asi. Kui te mõtlete nüüd oma elu peale tagasi, et mis on see olulisem tarkusetera, mis te olete sellest enda jaoks kaasa võtnud ja millest võiks olla tolku ka teistele? Et mis teeb nägemispuudega inimese nagu paremaks toimetulevaks? Ongi, ma arvan see, et ma olen õppinud teisi meeli ära kasutama. Ja tänu sellele, et mul on tugev haistmismeel, näiteks ma olen ära hoidnud oma kodus tulekahju. Enda päästi, et ma kutsusin loomulikult kohale, aga asi oleks võinud minna palju hullemini, kui mul poleks olnud haistmismeelt. Kindlasti see, et ma reaalselt nagu kasutan ja nagu siis niisugused kombineeritud oskusi, et mul on erinevad käitumisrepertuaarid asjade õppimiseks või läbiviimiseks ja ja kuulmise, liikumise ja loomulikult see on selline nagu, et tulebki elada oma reaalset elu, teha ise süüa, alates noh, sellest, eks ole enesest hoolitsemine, kõik need eneseteenindamise oskused, mis tuleb kõik selgeks õppida, eks ole, ja osalemine reaalselt ja sealt juba siis edasi, et kes ma siis inimesena tahaksin olla ja kelleks ma tahaksin õppida, tuleb õppida teha tegema koostööd, tuleb õppida naeratama, tuleb ka vahel pettumusi üle elada, sest see on ka loomulik elu osa, et terve elu on õppimine ja sellest me ei pääse ja õpimine rõõm. Ja elu ise on ju ka rõõm tegelikult. Absoluutselt, elu ise on ka rõõm. Aitäh, Kerti, et leidsite aega saatesse tulla ja kasulike näpunäiteid jagada ja üleüldse mõtiskleda oma elu teemal. Aitäh teile ka kutsumast. Ja aitäh ka kõigile kuulajatele. Ärge siis unustage, et
kogu elu on õppimine ja õppimine on rõõm. Ainult nii suudame me märgata enda kõrval neid, kes vajavad abi ja aidata neid täpselt sellisel määral, nagu neile tarvis on. Järgmisel teisipäeval on juba uued teemad ja kuuleme taas. Mõnusat nädalat!